Ça y C'est est, beau. c'est en route. Je sais pas. Oui, ça marche? Bon, alors attends, parce que tu sais, on est gelé aujourd'hui. Alors moi, je me suis dit, fais voir comment c'est mis ça encore. Oh ma peau, t'as le ventre à l'air. Oh, Oh, mais ça, hein? me le casse. Ils t'ont pas monté ça très haut là. Ah bah Attends. dis déjà. Ah, mais par contre, il est pas mal le pantalon. Attends, je vais mettre ça dedans, t'auras déjà plus chaud. Ah bah oui. Là, attends. Remonte-toi un petit peu. Ah bah Eh oui. ben, tu vois, c'est bien. C'est parfait, maman. Ah bah, Attends. Voilà. Hop, ça y est, tu peux te mettre comme ça. Bah oui. voilà. Oh, eh ben, dis donc. Faut que je garde se garder aussi. Et parce que c'est la maison en Qu'est-ce que retraite. t'as attrapé là? Tu tousses. Ah non, c'est du plus. Tu tousses. Oui. Eh ben oui, tiens, attends. Ce pantalon, il est tout. Ah, viens pas avec tes mains. Non, oui, avec mes mains froides. Parce qu'elles seront. Ouais, mais bon, ça, c'est tout le travail. Bon, bref, faut que je me prenne la tête parce que c'est pas le jour. Alors, qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? Eh bien, mon chéri, je vais faire. Attention, oh, t'as du rouge partout. Hop, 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 hop. Qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui, maman? On va attendre déjà que les cheveux ils sèchent, hein. Tu vois? Oh, bah oui. Ah oui, je t'ai tout mouillé là. Bon, on va voir après. Attends, je vais prendre le mouchoir là, parce que c'est pareil. Hop. Tu mouches? Regarde, maman. Le prends. Non, regarde, t'as enlevé tout le rouge que je t'ai mis. Où tu m'as mis. Le Oui. rouge que je t'ai mis, la lèvre, tu l'as enlevé avec tes mains là. Alors, t'as vu la bague, elle te va bien? Elle est toujours là. Non, mais c'est l'autre là, tu vois. Celle-là, c'est celle que tu avais. Et aujourd'hui, je t'ai apporté celle-ci là. Elle change de couleur en fonction de la température. Tu vois, là, elle est bleue, maman, regarde. Là, elle est bleue. Oui. Puis si je la touche, elle va devenir d'une autre couleur. Ben, fais pas de bêtises parce que faudrait, pour l'instant, qu'on soulève tous les garçons à se coucher. Tous. Ça. Oui. Ah oui. Je veux bien t'écouter. Attends, je vais Regarde celle-là. Ah, ça y est, me voilà accroché encore. Attends, je t'ai accroché là parce que je suis mince. Oui, ben, tu fais ça. C'est parce que ça c'est émusé. Je te laisse parler aujourd'hui, je parle pas. Je suis fatiguée. Eh ben. Oh, regarde la belle petite. Tu parles comme ça, maman. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Me refile pas ton virus là, hein? Aussi. Non, j'arrive pas avec ton virus. Ah ben, tu les prends pas. Non, je ne prends pas. Allez. Alors qu'est-ce que tu regardes là? Ben, Y a rien. les aveugles. Hein, oh là. Oui, tu t'en fous. Quoi? Non, je t'écoute. Ben oui. Je t'écoute, maman. Ah mais je Qu'est-ce qu'il y a, cette chatouille là? non, c'est le petit dernier. C'est ta petite boucle d'oreille. Elle te chatouille? Non. Non. Attends, je vais la mettre, mais je crois pas. Tu vois? Fais pas de confiance. Est-ce que tu veux que je relève tes jambes? Non? Ah ben oui, parce que il n'y Aïe. a plus rien. Il n'y a plus rien? Oui, regarde. Oh! Ta part de ça. Tu sais, il y a un virus dans le monde entier là, peut-être. Mais oui. Ah bah t'es une première à l'avoir attrapé alors? Ah ben va faire comme toi. Hein? Et puis c'est J'en comme veux pas de ton virus. écoutez-moi ça. Une femme extraordinaire, elle a quitté tout son
le ton maintenant, je ne sais pas. Eh bien, il est là-bas, en bas là, tiens, ils sont décédés. Ils sont Cédés, décédés? oui, et ils sont tombés. Bah, dans un chien, t'as de l'énergie, hein. Ah, ben, quand je m'y une grosse vitesse. Quand tu t'y mets, Ah, ben oui. t'as de l'énergie. Mais attends, il n'y a pas de... Oh là, mais il n'est pas mis frein. Non, c'est une berline. Là, voilà, comme ça, je ne sais pas glisser. Ah, encore? Ah, ben, Mince, oui. alors. Oh, j'ai pas mis l'autre. Bon, c'est pas grave. Bon, regarde, Ben, oui. regarde, j'ai été mettre du rouge hier. Ah bon? Mais je ne vois pas. Je croyais, je cherche Regarde, du mettre mal. des arbres. Il a son petit café. Il est tout petit bébé. Ah, voilà. Bien quand même, les beaux petits baisers. Ah, mais parle pas, ça te fait tousser. Oui, oui, oui. T'as pas mal? Là, ici, non? Ah, c'est très bien. T'as pas mal à tousser à ta gorge? T'as pas mal dans ta gorge? Le client, je le vois Non, mais ta gorge, maman. encore. Là, ici, Oui. t'as pas mal quand tu Oui. tousses. Oui, Quand tu tousses, oui. tu n'as pas mal. Eh ben, t'as qu'à pas trop lever. Ouh là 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 C'est ce là. qu'il y avait à attendre. Ça, c'est ta serviette de table. Si, Il y a du cassoulet aujourd'hui. et je pense. Du cassoulet, maman. Oui, et je vois bien le mot. Hein? Et je vois bien le mot du C'est chi. un froid de canard, dehors, hein, mon Dieu. Qu'est-ce que t'as là? Hein? Qu'est-ce que t'as tombé dedans? Qu'est-ce que j'ai d'eau là? Rien? Mes chaussures? Ah ben, Ah là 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 là. tu m'en aurais pas su ça. Ils sont là toujours, Qui? les petits. Les petits? Ah oui, de chez nous. Ah, les petits de chez nous? Oui. Qui y a dans les petits? Les prénoms, c'est comment? Ça dépend. Il y a ta pépette là, toujours. Elle est là, elle. Voilà. Et juste comme on. Elle est là. C'est ça ton petit, tu dis? Ben oui. Ta petite? Oui, mais il pleut. Ben, je te la donne pas parce qu'elle va attraper ta toux là. Ben là, oui. Regarde, elle est mignonne sur mes genoux. Oh, puis vous êtes- ça fait baiser. Qu'est-ce que tu me racontes? Ça, c'est Louis qui m'a laissé. Et forcément, il m'a pas vu. Oh, je vais dire à papa, ma chérie, oui. À papa, on va dire. Hein? Oui, oh oui. Oui, comme ça t'auras pas plein. Mais non. Et là-bas, c'était le Noabi. Mamie? Mamie? Je t'ai pas attrapé là, t'as vu que c'était moi. Hein. Et là, comme ça, quand je fais comme ça. Mamie? Mamie? Ah oui, mon. Mamie? Tu me regardes, Mamie? Oui, Tu me vois? Tu me vois? Oh là, Ta-da-da-ta-ta. Oh, ben non, j'avais pas vu qu'elle avait des belles. Tiens, c'est de la couleur de mon truc. Des petits nœuds dans les cheveux. oui, oui. Tu as encore mis du rouge là, regarde. Oh, oh bah, il y en a partout. Ah. Et ça se lave, bah, tu lui fais pas sa toilette? Ben si, je lui ai donné. Tu lui as fait sa toilette? Non, Bah pourquoi? non, c'est le quoi. Pourquoi tu l'as pas fait sa toilette? Et parce que je- Regarde, tu vas pas nettoyer le visage, elle a plein de rouge là, regarde. Ben non, écoute bien. Oui, j'écoute. J'écoute. Oh Oh là, là là. c'est la pauvre cadavre. Tu t'en vas de la caisse. Ben oui,
oui. Bon, écoute bien, tu m'as dit. Oui. Alors, tu veux me dire quoi? C'est parti. Ben oui, oui, Ah, peut-être. bah, il fallait le dire tout de suite. Voilà. Oh là là, ma pauvre. Alors, quelle heure qu'il est? Quelle heure est-il? Oh, bah, dis donc, je suis en avance aujourd'hui. Oh. Pourtant, écoute, je suis venue lentement et j'ai été plus vite. C'est quand même bizarre. Ah oui, c'est bizarre. Je dis, c'est bizarre. Ah, bah oui, c'est bizarre. Bon. On va descendre plus tôt aujourd'hui. Oui, Est-ce que c'est sec, ça? Pas trop. On va attendre pour les coiffer. Que ce soit sec. ben oui. T'as pas vu que j'avais les cheveux coupés, moi? Regarde mes cheveux, maman, j'en ai plus. Ils sont pas ronds. Ils sont pas quoi? Ronds. Hello. Hello. Alors, Renaud. Regardons comme c'est beau, comme c'est beau. Ah bah ça, quand c'est beau, c'est beau. Tu l'as dit. Mais là, On aurait le temps de mettre une couche. Oh, je suis content. Ça peut tenir. Bah dis donc, tu les avais ratiboisés l'autre jour. Hein. Oh, ben oh voilà. là. Alors je t'ai dit du cassoulet, on mange. Oui, Les haricots. Faire prout. oui, mais tu vois, tu l'as pas fait. Est-ce que tu devais faire avant la fin des rentrées? Je n'ai pas fait ce que je devais faire. D'habitude, tu des petites, oui, parce que ça va pas bien. Et si, c'est très bien. Et moi, je le vois là aussi. T'as entendu ta voix? Elle est grave, hein? Il y a des belles filles, regarde, Mhm. mais quand elles sont pas trop viles, Des belles filles. quand des jeunes, et puis, Ouais. ben oui, tu vois, je me calme, Tu te cailles. calme. Oh là, tu vas me manger? Maman, tu vas pas me manger quand même? Aum. Bon, On fait un concours de grimaces? Hein? oui, Fais une grimace. oui. Fais une grimace, mais j'en fais une après. Fais-moi une grimace. Maman, regarde, un truc comme ça là. Je sais pas comment on fait. Comme ça, ah tiens, comme ça. Là, ting. Tu sais pas faire? Alors, Non. Bah, tu veux que je t'apprenne? ah ben, fou là, Non. ouais. On va pas s'en faire ça. Bon, et ben dis donc, moi je voudrais bien voir les cheveux de cette couleur là. Hein. Regarde, elle est belle, noire. Ah, les- Brune. Et les Puis belles. alors en pétard, regarde. Elle est belle, hein? Oui. Oh, les belles. Oh, les belles. Oh, les belles. Oui, oui, et j'en prends. Bébé, Tu la veux? Tu la veux? non, elle va voir maman. Mais qui c'est, maman? C'est toi? C'est mamie, toi? J'étais pendant longtemps. Hop là. Ah, mais tu m'as. Alors enlève ta main. Donne ta main. Voilà. Oh là, ça fait mal. T'as mal toujours à ta main, là? Oui. C'est l'arthrose. Hein? Ah, elles sont pas. Mais regarde, j'ai exactement la même main que toi. Regarde, avec l'os ici qui est plus haut. Donc j'aurais mal aussi à mes mains. Avec ton fiancé. Mais j'avais pas vu, elle a mangé partout, là. Ben oui. Oh! Ah, quoi. Ah bah dis donc, il va falloir la nettoyer, hein. Regarde-moi ça. Oh, bah. Oh, bah regarde, elle a bavé. Regardez partout, là. Mais C'est pas propre. regarde, il y a ton gars qui va. Ah, j'ai pas de gomme.
à mettre 1 heure. Elle te répond pas, dis donc. Ah ben oui, Elle parle pas? oui, La pépette, là. oui, ben ça, Elle est muette? oui, la grande. Ah. Voilà. Alors, Romain? Ben, faut regarder. Faut être un petit peu là-dedans. Toujours des bruits. Bon, écoute, maman. Oui, ben, Le temps, il passe pas vite aujourd'hui. je vais me laisser. On va descendre et puis on va rester dans le hall en bas. Hein? On va regarder les gens rentrer, sortir. Attention. Hein? Je te remets un petit peu d'eau. On va faire comme ça, parce qu'autrement on va s'ennuyer ici. Hein? Ah, Je vais aller. qu'est-ce qu'elle fait, maman? Hop là, hop là. Tiens, regarde, j'ai pris un beau foulard. Regarde comme il est beau, mon foulard. Madame, il en a bougé. Il est vieux comme le monde, c'est toi qui l'avais offert, maman. Ce foulard-là, en laine. Il était joli. C'était un cadeau de toi. Attends, peut-être que je vais te donner un petit coup de pain quand même. Attends, je passe le nom encore. Oh là Ben, là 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 là. mais ça, c'est pas ça qui empêche. Regarde quand même les matignas là. Hein, Alors, c'est mini mini. Mini petit fourmi. Alors, fais voir. bah, dis donc, tu fiches là-dedans. Je te fais mal. Non, faut voir. Les gens. Bah oui, je t'ai remué la tête. Oh. Attends, mais c'est parce que je suis pas à mon amant là. Et puis, madame, il y On a va faire, attends, on va faire une petite mèche. Une petite mèche là. Mais c'est du bruit, là. Tu vois? Ah oui. Ah ben je t'en mets. Ah oui? Ah oui, oui, waouh, waouh, waouh. Bon, tiens, on lui donne un petit coup aussi dans les cheveux. Hop, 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 hop. Ça y est. Bon, allez, c'est bon. Oui. C'est bon, c'est bon. Voilà, tu vas ouvrir toujours la douche. Mais non, non, dis pas parce que ça te fait tousser. Ça te fait tousser, maman. Oh, rien. Bon, allez, je te l'enlève. Oh, madre mia. Attends, on va la coucher là. Je vais l'emmener. Là. Ouais. Bah, dis donc, t'as des coussins jaunes aujourd'hui, c'est joli. Ah oui, c'est joli. Hein? Alors, Voilà. Bon, allez, on va fermer ça puis on va descendre. Tu dis au revoir, hein, on va descendre. Hein. ah oui. On va aller avec tout le monde en bas. Tout le monde, je sais pas ce qu'il y a. Hein, d'accord? Tu dis au revoir? Au revoir. Tiens, mais j'ai du rouge qui est plus. Attends. J'ai un rouge qui va mieux tenir. Le même que moi, je vais te mettre. Oh. Après, attends, j'arrête ça. Alors, on fait 1, 2, 3, bon appétit et à la prochaine fois. Ah, bah.